أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي مع الدرس العاشر من دروس فقه السنة النبوية. Am akken teḥṣam ay atmaten, ɛla ḥsab lḥadit i d-nebda dders-nni iɛeddan, dders wis 9, ass-agi ad necreḥ ṛṛukn wis sin di arkan lislam. Ṛṛukn amezwaru, الشهادتان, ṛṛukn wis sin, الصلاة, mbeɛd ad d-asen wiyaḍ. Walakin madam ass-agi yekteb Ṛebbi subḥanu d ass amezwaru, d ass amenzu n Remḍan, yewjeb fell-aneɣ bac ad nehder ass-agi ɣef ṣṣawm neɣ ɣef ṣṣiyam. Di lmuqeddima ad yini ay atmaten belli aggur-agi n Remḍan, Sidi Ṛebbi yebder-it-id s yisem-is deg wawal-is imi d-yenna: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، إلى آخر الآية. Yeɛni bac ad ɣ-d-ibeggen belli yesɛa ccan d ameqqran, ibder-it-id s yisem-is. Ulac ccher, aggur i d-yebder s yisem-is, siwa aggur n Remḍan. Waṭas n ssebbat ɛla kulli ḥal, ssebba tamezwarut tameqqrant, imi deg-s i d-inzel Lqur'an Lkarim, yeɛni أول صلة بين السماء والأرض tella deg waggur n Remḍan, imi d-inzel Ṛebbi subḥanu, yebda ad d-inzel Lqur'an Lkarim ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, mbeɛd ikemmel على مدار 23 سنة. 23 sna, la période-agi n 23 sna, Lqur'an yuɣal ad d-ittnzil منجما، مفرقا، موزعا, yeɛni cwiṭ cwiṭ, ɛla ḥsab lmunasabat, neɣ ɛla ḥsab lasila i d-yusan Nnbi صلى الله عليه وسلم, armi tfuk rrisala بعد 23 سنة. Tamsalt tayeḍ ay atmaten, Lqur'an Lkarim yumer-aɣ-d deg yiwet n laya, imi d-yenna Ṛebbi subḥanahu fi surat Lbaqara, الآية 183: يا أيها الذين آمنوا. Yeɛni ihedder Ṛebbi subḥanahu i lmumnin. Wagi خطاب التشريف. Illa wanda d-yenna يا أيها الناس, ay imdanen, a taxelqit. Illa wanda Sidi Ṛebbi ad yehder i la catégorie-agi i iḥemmel akter, i yumnen, الذين آمنوا, wagi qqaren-as خطاب التشريف, خطاب عزيز, yeɛni yefka ccan d ameqqran i lmumnin, yessawel-asen s ṣṣifa-nsen. يا lmumnin, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tamsalt tayeḍ ay atmaten dayem di lmuqeddima, Ṛebbi subḥanahu yefreḍ-d Remḍan deg useggas wis sin, mbeɛd imi ihuǧer Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer Lmadina Lmunawwara. يعني فرض الصيام في السنة الثانية من الهجرة، بعد ما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة للمدينة، في العام الثاني Ṛebbi yefreḍ الصيام, bac ad nẓer melmi i d-yefreḍ Ṛebbi subḥanahu. Tura, ay atmaten, بعد المقدمة, ad nebdu nnuqṭa tamezwarut. أولا، فضل شهر الصيام. Dagi ad nawi ssunna, yeɛni ad nextir بعض الأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم i ɣ-d-ihedren f lfeḍl neɣ f ccan i yesɛa Remḍan di ddin-nneɣ. Ḥadit amezwaru, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة. Yeɛni d lwiqaya, d lḥiṣn lḥaṣin. Yeɛni amdan ma yebɣa ad yili yettwaḥrez, ad yili di laman, ad iruḥ ɣer ṣṣiyam. الصيام جنة. فإذا كان يوم صوم أحدكم, mi ara yuẓum wemdan, ilaq ad s-yefk lqima, ad s-yefk azal i Remḍan. Ad nefk kra n ttafaṣil mbeɛd, ncallah. Tura lḥadit-agi kan amezwaru, فلا يرفث. Yeɛni lɛebd akken ara yebdu Remḍan-is, ilaq ad yebɛed i wayen ixeṣren, i wayen ifesden, i wayen icemten, i wayen yumsen, i wawal n diri. فلا يرفث ولا يصخب. Ur ilaq ara ad yettsuɣu, ma yella yiwen yessexṣer-as awal ad s-yersin, ma yella iḍwer-d, iɛedda-d zdat-s ad s-yini 10, ma yella tameṭṭut yesɛa acu s-d-tenna, balak ad tebru. Aṭas n yemdanen ad teɣleb tnefsit-is, xaṭer cciṭan muṣeffed, mbeɛd necreḥ ncallah. Walakin illa un contrat, un contrat, leɛqed, gar tanefsit akked cciṭan. Cciṭan tura صفدت الشياطين. سلسلة في حديث الإمام مسلم, yenna-yak سلسلة الشياطين. Llan yemdanen isteqsayen, ak-yini, amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, di Remḍan, Sidi Ṛebbi icudd akk ccwaṭen, iqqen-iten, icudd-iten s sslasel. Ɣas akkenni, walakin llant lmaɛaṣi, illa lexṣara, illa lefsad, illa kulci yella. D acu d ssebba? Tanefsit yettamren s lexṣara, yettamren s ssu, tesɛa lkunṭra akked cciṭan, ini-as nekk tura ad ttweqqneɣ, ttwcuddeɣ, alors kemmini ilaq ad taktiviḍ akter. Yeɛni ad texdem ǧuhud muḍaɛafa, ad tnecceḍ akter, bac ad rattraper, yeɛni ad d-tɛewweḍ nneqs i yeǧǧa cciṭan. C'est pour ça, Nnbi صلى الله عليه وسلم yefka aṭas n tewjihat. Ini-ak yiwen ma d-yas Remḍan, ilaq ad iheggi iman-is. Ilaq ad iprépari iman-is, ama d ayen yeɛnan liman, d ayen yeɛnan tanefsit-is, d ayen yeɛnan ul-is, d ayen yeɛnan ṣṣeḥḥa-is, d ayen yeɛnan tawacult-is, d ayen yeɛnan ad iheggi iman-is, xaṭer d yiwen n waggur yesɛan azal d ameqqran, am akka ad d-necreḥ, إن شاء الله. Yenna-ak, فإن سابه أحد أو قاتله إلى آخره, اللهم إني صائم. Yiwwas yenna-ak, nniɣ-as i yiwen, إني صائم, yerna yezɛef akter. Xaṭer lɛebd mi yebɛed f liman yewɛer. Ad iruḥ yiwen ad k-d-issexṣer. Ad k-id-iprovoki s wayen ixeṣren, kečč ad s-tiniḍ, nekk uẓameɣ. اللهم إني صائم, akka d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Wagi yenna-ak akken s-nniɣ, nekk uẓameɣ, dɣa yerfa akter. Muqel kan tura, ulac, lɛebd ma yella ruḥent-as akk, ini-as safi nekk ur uẓameɣ ara, kečč i yuẓamen. Ini-ak yerfa akter. Muckila, yeɛni amdan ma yebɛed ɣef ssunna, yebɛed ɣef liman, ɣef ddin, akken s-txedmeḍ terwi. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak, اللهم إني صائم, ad tesmektiḍ iman-ik, bac ur k-iteffeɣ ara leɛqel, ad tefriniḍ iman-ik, وفي نفس الوقت daɣ bac winna ad t-id-tesmektiḍ. والذي نفس محمد بيده, wagi qasam, yeɛni Nnbi صلى الله عليه وسلم يقول: لخلوف فم الصائم أطيب من ريح المسك. Deg yiwen n rriwaya, عند الله. Lmeɛna-is rriḥa ad d-yeffɣen seg yimi n umdan yuẓamen, tif rriḥa n lmisk ɣer Sidi Ṛebbi. Mbeɛd ixtem-it lḥadit: للصائم فرحتان. Win yuẓamen yesɛa snat lferḥat. Tamezwarut, إذا أفطر فرح. Bla ccek, ass kamel yuẓam, yeḥrem iman-is si lqut, seg waman akk, yeɛni si ṭṭeyyibat n ddunit, si lmubaḥat n ddunit. Mi ara yedden ccix lmeɣreb, bla ccek tella lferḥa. Amdan ad yefreḥ. D ayen yelhan. U lferḥa tameqqrant yifen tagi ay atmaten: وإذا لقي ربه فرح بصومه. Yeɛni azekka yawm lqiyama, mi ara iqabel Ṛebbi subḥanu, ad yefreḥ lferḥa tameqqrant, lferḥa ara idumen. Lḥadit wis sin, daɣ yenna-t ḥadit Abi Hurayra, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Lḥadit-agi cerḥen-t-id lɛulama aṭas, yesɛa aṭas n lmaɛani bixtiṣar. Dagi, lḥadit-agi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-yerwa ɣef Sidi Ṛebbi, yenna-ak yakk lxedma ara yexdem bnadem i netta, i yiman-is, سوى الصوم فإنه لي. Yeɛni dagi, نسبة التشريف إلى الله. Yenna-ak Remḍan-agi i nekkini, u d nekk ara iǧazin fell-as. Yeɛni win yuẓamen d Ṛebbi ara t-iǧazin. Bla ccek, yakk lxedma ara nexdem, d Ṛebbi ara ɣ-iǧazin, mačči d wayeḍ. Walakin ayɣer d-inna lḥadit-agi, akken umi teslam, فإنه لي? Dagi lɛulama fkan-d rebɛa n ssebbat. Ssebba tamezwarut, الصوم لا يقع فيه الرياء. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: ليس في الصيام رياء. Yeɛni amdan izmer ad yesɛu rriya s tẓallit, tidwa n yemdanen, yezmer ad izekki zzakat, ad izekki, ad ikcem rriya, ad t-id-ikcem cciṭan, wa s-icuf aqendur, s-yini keččini tettṣeddiqeḍ, lɣaci heddren, leflani d lǧawad, yettṣeddiq, yettzekki, إلى آخره. Yezmer ad ikcem rriya. Daɣ lḥiǧ kif kif, rrukn wis xemsa, yezmer ad ikcem rriya. Balak yiwen ma iḥuǧǧ-d, lukan ur tessawaḍ ara lḥaǧ, ad t-iɣaḍ lḥal, ad k-yini semmeḥ-iyi. Qbel ad ḥuǧǧeɣ s yisem, i tura non. Tura sɛiɣ isem. Izmer ad ikcem rriya si tewwurt-agi. Walakin ṣṣawm ur izmir ara rriya ad ikcem ul n umdan si ṣṣawm. Wagi d ssebba tamezwarut. U lḥadit yenna-d: "ليس في الصيام رياء." Ssebba tis snat, akken d-yenna Imam Al-Qurṭubi, yenna-d: yakk lxedma ara nexdem, Ṛebbi yefka-d le barème, barème lḥasanat, miɛyar lḥasanat. Taẓallit matalan, ma tẓulleḍ weḥd-k, yiwet lḥasana. Ma tẓulleḍ ṣalat lǧamaɛa, 27 lḥasana. Llant nnuṣuṣ i d-yennan, mkul ḥasana, mkul xedma, ad s-yefk Ṛebbi 10 lḥasanat, ويضاعف لمن يشاء, yeɛni alamma d 700 ḥasana, ila ma ca Allah. Yeɛni lbarim yella, lbarim yella, walakin Remḍan la. Remḍan am ṣṣber, ur yesɛi ara lbarim, ur t-neẓri ara, ur t-neḥṣi ara, siwa Ṛebbi i t-yeẓran, yenna-ak ad fkeɣ lajer mebla lḥisab, yeɛni mebla tilisa, mebla lmizan, bila ḥudud, am akken d-yenna deg wayen yeɛnan ṣṣber, yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Yeɛni lɛebd yesɛan ṣṣber, ad s-yefk Ṛebbi lajer mebla tilisa, mebla lḥudud. Ssebba tis tlata, imi d-yenna Ṛebbi: "الصوم لي", wagi إضافة تشريف. Lmeɛna-is Ṛebbi icerref ccehr n Remḍan, yefka-yas azal d ameqqran i Remḍan, yenna-d: "فإنه لي." Remḍan-agi i nekkini, yeɛni i Ṛebbi subḥanahu. Tis ṛebɛa, ssebba tis ṛebɛa, ma nɣer di ttarix, aṭas i iɛebden wiyaḍ s tẓallit. Ẓret kan ma ɛebden lǧahiliya, ad ixdem aẓru, mbeɛd ad s-ittẓalla, ad ibedd zdat-s, ad itxecceɛ, ad s-idɛu, hata kan. C'est-à-dire, llan yimdanen iɛebden iẓra, neɣ iɛebden wiyaḍ, wa iɛebd aggur, wa iɛebd iṭij, wa iɛebd times, wa iɛebd lbaqer, izgaren, lbaqer lhindus, wa iɛebd itran, wa iɛebd times, kul yiwen acu yeɛbed, s tẓallit. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s dduɛa, ad idɛu, ad idɛu laliha lmuzeyyafa, ṭṭawaɣit, s dduɛa. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s ṭṭawaf, ad ttḍewwifen f laliha-nsen lmuzeyyafa. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s ṣṣadaqa, ad iqeddem lqurba. Walakin ttarix yefka-aɣ-d yiwen lexbar, ulac wi iɛebden wiyaḍ s ṣṣawm siwa Ṛebbi faqat. Ala Ṛebbi subḥanahu i ɛebden wiyaḍ, yeɛni ɛebden-t yimdanen s ṣṣiyam. C'est pour ça Ṛebbi yenna-d: "فإنه لي وأنا أجزي به." Lḥadit wis tlata, ḥadit Ɛebdellah, عن عبد الله بن عمر, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة." Yeɛni, ay atmaten, aql-aɣ deg wass amezwaru n Remḍan. Yessefreḥ-aɣ-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-ak di laxert ad tesɛuḍ sin les avocats, deux avocats, zuǧ muḥamin, idafɛu ɛlik قدام Ṛebbi subḥanahu. Cekun huma? الصيام والقرآن. Ṣṣiyam akk d Lqur'an. Yenna-ak ad inṭeq ṣṣiyam ar Ṛebbi subḥanahu. Ad s-yini: "يا ربي، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه." Ya Ṛebbi, ad s-yini nekkini i t-imenɛen bac ur itett ara lqut wala aman wala akk ccahawat-ines, menɛeɣ-t. A Ṛebbi, ǧɛel-iyi d acfiɛ-is ass-agi yawm lqiyama. Wa ad inṭeq Lqur'an Lkarim, ad s-yini: "يا ربي، منعته النوم بالليل." D nekk i t-imenɛen bac ur iggan ara uḍan, فشفعني فيه. Mbeɛd Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "فيشفعان فيه." Meɛna Ṛebbi subḥanahu yeqbel ccfaɛa n ṣṣiyam, yeqbel ccfaɛa n Lqur'an, xaṭer mi ara nẓer ttarawiḥ, mačči am wussan wiyaḍ, ad neṭṭes aṭas. Deg wussan-agi, ay atmaten, ilaq ad nheggi iman-nneɣ bac ur ilaq ara ad neṭṭes aṭas. Mazal ussan n yiḍes aṭas i neṭṭes, u mazal aṭas ara neṭṭes ma yefka-d Ṛebbi teɣzi n leɛmer. Ma d aggur-agi, ilaq ad t-nexdem ccɣel, ad nexdem d aggur n les investissements. Yeɛni شهر الاستثمار. Wagi d lḥadit wis tlata. Wis rebɛa, عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا. Di lǧennet tella yiwet n tewwurt, isem-is Rrayyan. Rrayyan. Cfut-as i wawal-agi, teẓram lǧennet tesɛa aṭas n tewwura. Alors, yiwet si tewwura n lǧennet isem-is Rrayyan. Tawwurt-agi ad tefteḥ wa teldi فقط للصائمين, siwa wigad yesɛan lviza n ṣṣiyam. Wigad ur nuẓam ara, ur sɛan ara lviza, ur keččmen ara si tewwurt-agi ɣer lǧennet. Inak: لا يدخل منه أحد, si tewwurt-agi, غيرهم. Dinna, lmalayka ad suɣent, ad neṭqent, ad nadint: أين الصائمون؟ Anda llan lɛibad yuẓamen? D wigad-agi faqaṭ ara ikecmen si tewwurt-agi umi qqaren Rrayyan. Lḥadit wis xemsa, عن أبي هريرة رضي الله عنه, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر الصيام, mi ara d-yas aggur n Remḍan, إذا دخل شهر رمضان، في رواية أخرى: إذا جاء رمضان فتحت أبواب السماء، رواية أخرى: فتحت أبواب الجنة. Mi d-yusa waggur n Remḍan, tiwwura n lǧennet ldint, tiwwura n ṛṛeḥma ldint, وكذلك iberdan yettawin ɣer lǧennet ldin. D ṭṭaɛa, d Remḍan, d ṣṣiyam, d taẓallit, d lqiyam, d ddikr, d dduɛa. Wagi d lmeɛna n lḥadit. وغلقت أبواب النار، في رواية: وغلقت أبواب جهنم. Yeɛni iberdan yettawin ɣer ǧahennama ɣelqen, sauf ma neldi-ten nekni. D ccehwa ad tenqes, d lmeɛṣiya ad tenqes, d liman izad, a lxir a rrbeḥ. Fabittali, d cciṭan, ccwaṭen, Sidi Ṛebbi icudd-iten, yeqqen-iten, ikcem-iten di lḥebs, yeɛni icudd-iten s sslasel. Mbeɛd yenna-d: وسلسلت الشياطين، في رواية أخرى: وصفدت الشياطين، yeɛni بالأغلال. Ttwaqqnent s iḍ n Ṛebbi subḥanu. Tura bac ad nẓer ayetma tagi d lbucra, meɛna ilaq ad nprofiti, bac amdan ilaq ad iprofiti au maximum, u ilaq ad iḍeyyeɛ lweqt-is deg wayen ixesren neɣ deg wayen ifesden. Yakk laḥadit i umi teslam ay atmaten, أحاديث صحيحة متفق عليها, yessufeɣ-itent-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Lḥadit wis setta, Nnbi صلى الله عليه وسلم iqsem aggur-agi tlata. Tlata. Tlata tɛecertin. Ɛecṛa timezwura, tilemmasin, tineggura. Timezwura, yenna-ak: أوله رحمة. Di lbidaya-ines n ṛṛeḥma. Talemmast-is d lmeɣfira. Taneggarut-is, ncallah, n waggur-agi n Remḍan: وآخره عتق من النار. Yeɛni, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi, ncallah, jamiɛan seg wigad yeɛteq si ǧahennama. Taniyan, ad nemmeslay f maqaṣid ṣṣiyam. Xaṭer akk lɛibadat ay atmaten sɛant lmaqaṣid, les objectifs, neɣ lahdaf. Lmaqaṣid aṭas i yellan, ad lexṣeɣ baɛḍha. Lmeqṣid amezwaru, lhadef amezwaru, d acu-t? Maqaṣid imaniya, ayen yeɛnan liman. Ayen umi ssam tamezwarut, mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Le top, lqimma, le sommet, d acu-t? Ttaqwa. Meɛna liman, ṣṣiyam, d netta i d rriyaḍa, d stage pratique ara ɣ-issiwḍen, d abrid ara ɣ-issiwḍen ɣer lqimma. D acu-tt lqimma? D ttaqwa, lxuf n Ṛebbi subḥanu. Ɛla kulli ḥal, lmaɛani-agi aṭas umi tsellem, ncallah, di ddurus-agi d-iteddun si lmacayix. Wa Ṛebbi subḥanu yekfi ɣer yiwet n laya kan imi d-yenna: إن الله يحب المتقين. Meɛna abrid-agi n ṣṣiyam ad aɣ-issiweḍ ɣer ttaqwa. Ma newweḍ ɣer ttaqwa, ncallah, ننال محبة الله. Lmeɛna-is ad nili à la hauteur, ad naweḍ ɣer yiwet lmustawa bac Ṛebbi subḥanu ad aɣ-iḥemmel, win iḥemmel Ṛebbi subḥanu amarezg-is. Lmaqaṣid wis sin, maqaṣid tarbawiya, ayen yeɛnan tterbiya, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer, ama yeɣra, ama ur yeɣra ara, neḥwaǧ akk ttrebga, neḥwaǧ ttezkiya. Parmi وظائف الأنبياء والرسل, aṭas n lwaḍaif i sɛan. من هذه الوظائف, akken d-yenna Ṛebbi subḥanahu, yenna-d: ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Meɛna الأنبياء والرسل على رأسهم النبي صلى الله عليه وسلم, parmi lwaḍaif-ines d acu? التعليم والتزكية. Lɛulama nnan-d التعليم ينصرف إلى الرؤوس، أما التزكية أو التربية تنصرف إلى النفوس. Lmeɛna-is, lanbiya sselmaden, ttaken leqraya n lɛilm, u ttaken ttrebga, ttaken ttezkiya. والصيام daɣ, am akka d-nniɣ, stage pratique i ttrebya akked ttezkiya. Matalan, tamezwarut, نتحرر من المألوفات. Nwulef ad ntess lqahwa ṣṣbeḥ, mbeɛd lefṭur, mbeɛd tanalt, tanilt. Tigad-agi ad tent-nebɛed. Tedrib, stage pratique. Tis snat, ccahawat-nneɣ kadalik tukbeḥ. Yefka-ɣ-d Ṛebbi les freins, les freins, فرامل. Tis tlata, تربية الإرادة, la volonté, l'irada. Balak ad tafeḍ yiwen deg-neɣ d afenyan ussan wiyaḍ, mi di Remḍan ad d-ikker qbel lefjer, u ad iṣeḥḥer, fiha xir, fiha xir, ad iṣeḥḥer bac ad yaf lqewwa i uzekka-nni, ncallah. وكذلك ad iẓẓal ṣalat lfejr, tedrib ccher kamel, u ṣalat lqiyam teḥwaǧ kadalik, teḥwaǧ lqewwa, yakk lumuṛ-agi ad d-fkent l'irada, ad d-fkent lɛazima. Kadalik, Remḍan ad ɣ-isseḥfeḍ ayen ɣlayen aṭas, d acu? D ṣṣber. يعودنا على الصبر، الصبر على الطاعات والصبر عن المعاصي. Meɛna ad neṣber mi ara nḍuɛ Ṛebbi, ad nɣer Lqur'an akter, u ad neṣber di ttarawiḥ, u ad d-nekker lefjer, إلى آخره. وكذلك ad nebɛed i lmaɛaṣi bac Remḍan-nneɣ ad t-neḥrez u ad nḥafeḍ fell-as. Lmeqsed wis tlata, إشعار الصائمين بنعم الله. Aṭas n yemdanen ur yettak ara azal i nniɛam n Sidi Ṛebbi. Ma yeswa, ur iẓra d acu yeswa nniɛma n waman, wala nniɛma n lqut, wala, walakin ay atmaten, deg waggur-agi ad nissin u ad neḥfeḍ d acu swant nniɛam n Sidi Ṛebbi. Win yeffuden, mazal ad d-yas lecḥur, ncallah, deg waggur n août neɣ juillet, juin, ugad ijerrben ẓran. Dinna aman, ad s-nefk azal-is. Mi massa lqut kadalika, mi ara nellaẓ, ad s-nefk lqima i lqut, nniɛma n Sidi Ṛebbi, وهي القوت، الطعام. Izmer yiwen ur yettak ara azal i lqut, ad t-idegger, ad ibedder, walakin deg waggur n Remḍan-agi ay atmaten, ad yissin d acu yeswa lqut, d acu yeswa nniɛam n Sidi Ṛebbi, d acu n wazal i sɛant. Kadalika tis ṛebɛa, daɣ ay atmaten, qbel tis ṛebɛa, daɣ ma neḥmed Ṛebbi ɣef nniɛam i ɣ-d-yefka, daɣ ad dument. Yenna-d: "لئن شكرتم لأزيدنكم." Ma neckeṛ Ṛebbi ɣef nniɛam i ɣ-d-yefka, ad ɣ-d-yernu. Yerna-yaɣ-d yiwet n laya d tameqqrant, yenna-d: "وسيجزي الله الشاكرين." Meɛna ma tḥemdeḍ Ṛebbi, tesɛiḍ lajer, wa ak-yefk lḥasanat d timeqqranin. "وسيجزي الله الشاكرين." Lmeqsed wis ṛebɛa, تنظيم حياة المسلمين, l'organisation. Ay atmaten, mi ara twaliḍ yiwen fawḍawi, iɛac di l'anarchie totale, akken ad d-ikker ṣṣbeḥ iḍaɛ, ur ittwali ssaɛa, ur isɛa lweqt, ur s-ifka lqima i lweqt. Remḍan ad aɣ-iderreb. Ẓer kan tameddit n wass ay atmaten, a lxir a rrbeḥ. Imdanen akk ruḥen s ixxamen-nsen. Ad tafeḍ timdinin ferɣent, tudrin kadalika, d ttenḍim. Da tura mačči mi iɛedda Remḍan dɣa nettu, ilaq ad neḥfeḍ. Tagi ccɣel madrasa d l'école, ad nawi akk ddurus-agi, da ilaq ad nexdem la révision. Ma yella akken ara nɛeggen ṣṣbeḥ-nni, bqa ɛla xir a l'organisation, bqa ɛla xir a Remḍan, bqa ɛla xir a taẓallit, bqa. Non. Awah a Ṛebbi, ilaq lfayda n Remḍan ad tt-neḥrez u ad tt-nawi yid-neɣ i 11 n ccher, alma d-yuɣal waggur wayeḍ, in ca Allahu taɛala. Tis xemsa, ad tseqqer Remḍan, ad isdukkel tasa d wi tirew. Aṭas ay iferqen ay atmaten. Tawacult-nneɣ tebḍa, tefreq. Aṭas i tt-iferqen. Yiwen ad yečč imensi ɣef 6, wayeḍ ɣef 7, wayeḍ ɣef 10 n yiḍ, wayeḍ ɣef 12 n yiḍ. Terwi tebberwi, nebḍa. Armi daɣ tilivizyu daɣ terna-yaɣ, aṭas i ɣ-yebḍan, yusa-d waggur Remḍan bac ad isdukkel tawacult. Awah a Ṛebbi, daɣen neḥfeḍ ad nsiyi cwiṭ, ad nejtahed, bac daɣen ad neddukel. Tura aṭas n yemdanen, aql-aɣ akk seg-sen, ad tafeḍ tawacult-nneɣ neǧǧa-tt, nḍeyyeɛ-itt, ulac wi iheddren d wayeḍ, ulac lḥiwar, balak yiwen ad mmi-s ur yessin ara amek ara yečč, ur t-itbiɛ ara, ur t-iwala ara, balak ur d-iqqar akk besmellah-agi, besmellah ulac-it. Yesɛa 18 n sna, jamais d-yenna besmellah mi ara yečč lqut, axaṭer ur yečči ara yid-s, ur t-iwala ara. Ẓret kan ay imɣaren zik, imi tella yiwet n tbaqit, ad tejmeɛ akk tawacult, tella lbaraka, tella nniɛma. Tura ulamma ččan yiwet n tikkelt, mkul yiwen s uḍebsi-is. Mkul yiwen yettṣuni anda yettṣuni. Alors ay atmaten, aṭas n lmaɛani ara ijemɛen tawacult, Remḍan-agi yettṛebbi-tent deg-neɣ. Tura ay atmaten, lmaqaṣid atan tis xemsa, tura tis setta, d acu-tt? Maqaṣid ijtimaɛiyya. D acu neqsed maqaṣid ijtimaɛiyya? Lmeɛna-is Remḍan yettṛebbi deg-neɣ liḥsas n l'alam, n laẓ, bac ad d-nemmekti wigad yelluẓen lebda. Wigad yelluẓen lebda, wigad yesɛan ɣas yelluẓ deg wass, deg uzal, ad d-tas tmeddit, ad yečč, yesɛa acu ara yečč. Walakin ilaq ad d-nemmekti wigad yelluẓen lebda, surtout lfuqara ṣṣabirin. Xaṭer llan lfuqara yettewṛebban, sɛan ladab. Wigi, ihḍer-d Ṛebbi fell-asen, mačči wigad yettprovokin, wigad yettjinin wiyaḍ. La, yenna-d Ṛebbi subḥanahu: لا يسألون الناس إلحافا، لا يلحون في السؤال. Yenna-d في آية أخرى, yenna-d: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Wigad-agi, ad ten-id-nemmekti ay atmaten, ilaq ad نتألم كما يتألمون، نتوجع كما يتوجعون, wa s-nefk azal-nsen. C'est pour ça, parmi maqaṣid n Remḍan ay atmaten, tettwalim imdanen ttɛawanen lfuqara, ttɛawanen iẓawaliyen, ttɛawanen igujilen, annect-agi d ayen yelhan aṭas. Wa ken-id-smektiɣ ay atmaten, lbaram n lḥasanat di Remḍan, ṣṣadaqa di Remḍan, tesɛa lajer akter n ṣṣadaqa di lechur wiyaḍ neɣ deg wussan wiyaḍ. Yeqqar yiwen lɛalem, yenna-yak aggur-agi n Remḍan, شهر يستوي فيه البخلاء والأسخياء. D yiwen n waggur, yenna-yak ttemcabin am الأسخياء, wigad yettṣeddiqen aṭas, am البخلاء, ttemcabin deg waggur-agi n Remḍan. Lmeqsed aneggaru wis sebɛa, مقاصد صحية. Wagi, lmaqaṣid ṣṣiḥiyya, ayen yeɛnan ṣṣeḥḥa-nneɣ ay atmaten. Tura ass-agi lɛulama, imusnawen, imedyazen, sqerdcen timsal-agi yeɛnan Remḍan, fkan-aɣ-d aṭas n lfaydat. D agerruj ameqqran ara ɣ-d-yefk Remḍan, mi ara nuẓum ay atmaten di ṣṣeḥḥa-nneɣ. Ayen yeɛnan la santé, ṣṣeḥḥa-nneɣ, nesɛa igerrujen imeqqranen ara naf deg waggur Remḍan. U cci-agi umi teslam, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-t-id Ṛebbi d amezwaru, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, imi d-yenna: صوموا تصحوا. Uẓumet ad tafem di ṣṣeḥḥa-nwen, ad tṣeḥḥim. U dagi ay atmaten, nniɣ-d الأطباء, les médecins, lɛulama merra, fkan-d aṭas n lfaydat yeɛnan ṣṣeḥḥa-nneɣ. Llant deux catégories n lfaydat. Nnuɛ amezwaru, yenna-ak: الصيام وقاية. Win ittuẓumen d lwiqaya, yeɛni ad t-ineǧǧi Ṛebbi si lehlakat. Ṛebbi ineǧǧih من الأمراض. Wagi wiqaya, والوقاية خير من العلاج. La deuxième catégorie d acu-tt? أن الصيام علاج, d ddwa. Waṭas n ddirasat, aṭas n les recherches i d-fkan lɛulama, nnan-aɣ-d acḥal aṭas n lehlakat i yettdawi Remḍan, i yettdawi ṣṣiyam. Wa ten-tselmi, in ca Allah, di ddurus-agi i d-iteddun. ثالثا، أخيرا، خلاصات. La méthode i netbeɛ toujours di ddurus-agi ay atmaten, mi qrib ad nekfu dders, ad nefk la synthèse, neɣ la conclusion, lxatima, lxulaṣa. Lxulaṣat llant 11, ad tent-id-cerḥeɣ باختصار. Lxulaṣa tamezwarut d lḥadit, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Yeɛni, win ara yuẓumen aggur Remḍan s nniya, s lixlaṣ, s ṣṣfa n wul, وكذلك i wudem n Ṛebbi subḥanahu, meɛna طمعا رغبة في رضا الله, i wudem-is, d acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ ddnub-nneɣ iɛeddan. Illa lḥadit wayeḍ i d-yennan: ما عدا الكبائر, timeqqranin, tinna tesɛa daɣ ṭṭariqa tayeḍ d ttawba. Ttawba nnasuḥ bilmunasaba, atmaten-agi-nneɣ ijdiden i d-ikecmen ar tẓallit, ad s-nini mebruk fell-awen, tagi d tamezwarut. Tis snat, awah a Rebbi, ad teṭṭfem deg-s, wa neṭṭef deg-s merra, ad ɣ-iɛawen Rebbi subḥanu, bac ur tt-nettaǧǧa ara tẓallit, xaṭer Rebbi subḥanu ineɛbed deg waggur n Remḍan, yella même di Cewwal, yella di lechur wiyaḍ. Lxulaṣa tis snat, d tatimat lḥadit, yenna-d: ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Yeɛni, win ara ixedmen, yaqum Laylat Lqadri. Ayɣer Laylat Lqadri, din ay atmaten? Xaṭer tagi tella d lɛecṛiyam ineggura. Yenna-d ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. حديث آخر: التمسوها في الوتر. Yeɛni, ɛecṛiyam tineggura, xaṣṣatan 21, 23, 25, 27, 29, uḍan-agi, yiwen deg-sen illa deg-s Laylat Lqadri. U tagi, atmaten, teẓram kamel, d asmekti kan i ken-smektiɣ, tesɛa azal d ameqqran, yiwen daɣen investissement d ameqqran. Amek? A win iweffeq Rebbi subḥanu bac ad iqum Laylat Lqadri, ay atmaten, am akken yuẓa, am akken yeɛbed Rebbi 83 iseggasen akked 4 chur. Rebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: خير من 1000 شهر. Mi ara txedmeḍ leḥsab, ad tafeḍ 1000 n wagguren, l'équivalent n 83 iseggasen akked 4 chur. Wi izemren deg-neɣ ad d-yini nekk ad ɛebdeɣ Rebbi 83 sna d 4 chur? Qlil ay atmaten, walakin d yiwen lmecruɛ d ameqqran, d agerruj d ameqqran, a win ijtahden deg wussan-agi, deg wuḍan-agi, ama saɛd-is, ma iweffeq-it Rebbi subḥanu, iqum Laylat Lqadri. Hata. Lfayda tis rebɛa, tis tlata, lxulaṣa tis tlata, تعجيل الإفطار وتأخير السحور. Tagi di ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, llant laḥadit, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Awah a Rebbi, akken ara yedden ccix lmeɣreb, ilaq ad nezwir di lqut, mačči di tẓallit. Ad tečč, yeɛni, s uyefki neɣ iɣi, neɣ ttmer, neɣ aman, ayen yellan deg ifassen-ik, ay atmaten, tagi min ssunna, bac ad tesɛuḍ lajer s zzyada. Imi din lḥadit-agi akka, ur ilaq ara ad aɣ-iffeɣ leɛqel ad nefṭer qbel ad idden ccix lmeɣreb. Llan kra n yemdanen, ṣṣyam-nsen yebṭel. Yebṭel, yebṭel. Je confirme, نأكد. Wassalam. Mačči d ruḥ ad izwir ccix neɣ kada, bidaɛwa kini iṭij atan yeɣli. Balak dagi ad t-iwali yeɣli neɣ di Wad Ɛisi, ad iruḥ ɣer Ǧawla, ad t-iwali mazal-it, ack-it. Ayen? U tani wagi d lɛalem, d win iɣran l'astronomie, d win iɣran ɛilm lfalak bac ad yefk, win iɣran ɛalem lfalak yataḥerra. Wagi ma d amussnaw, d amedyaz, di la spécialité-agi akken i yataḥerra, yataḥerra. Ad iɛass iman-is. وما أدراك بعامة الناس. Alors ay atmaten, mi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم lḥadit-agi, ur ilaq ara ad iffeɣ leɛqel ad nečč Remḍan qbel ad iɣli yiṭij. Kadalik ɣef ssḥur, inna: تسحروا فإن في السحور بركة. Izmer ak-yemkin jamais ad seḥreɣ, aggur Remḍan jamais ad seḥreɣ. Maɛlic, ala. Kker-d, ma ur tesɛiḍ l'appétit ad teččeḍ, sew cwiya n waman, cwiya n uyefki, cwiya n qelb n lluz, a sidi baba, d ssunna, ad tawiḍ lajer, profiter au maximum. Da wacu qqaren kan seḥreɣ, ssḥur d ssunna, ma d Remḍan ur ttuẓumeɣ ara, ad awiɣ kan lajer n ssḥur. Ala. Xaṭer nek kra n wigad ikker ssḥur, ad yečč ssḥur, mi azekka ad yečč Remḍan. Akini lferḍ iruḥ-iyi meqqar ad awiɣ ssunna. Ala, ad tawiḍ ssunna, u ad tawiḍ lferḍ. Tis rebɛa, ad tt-id-iniɣ bixtiṣar, xaṭer ɣezzif bezzaf. التنزه والابتعاد عن اللغو والرفث والجهل والسب والغضب. Llant kra n leɛwayed nesɛa-tent, c'est des phénomènes, ظواهر مرضية سلبية di Ramaḍan. Ad tafeḍ yiwen ack-it deg ussan wiyaḍ, yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, yesɛa leɛqel d lmeɛqul, akken ara yebdu Remḍan, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad yuɣal d ẓẓalamiṭ. Netta ad yettprovoki lɣaci di berra, yebɣa ad imceččaw, yebɣa ccwal. Ad ikcem s axxam, ad yettdewwir i tkuzint, yettdewwir i tmeṭṭut-is. Ad d-yini awal, balak ad s-yebru, Balak ur ḍrant, ayen d-nniɣ akka yeḍra, u balak wigad isemḥasen ẓran akter. Ala a xuya, bɛed. Nenna-d yaxi nekni lhadaf, ilaq ad neḥrez Remḍan-nneɣ. C'est pour ça Nnabi صلى الله عليه وسلم, aṭas n laḥadit, وعلى كل حال, lweqt ma yesmaḥ, imi d-yenna: فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل, yefka-aɣ-d akk nnaṣayeḥ, ur yeǧǧi ara Nnbi صلى الله عليه وسلم, parce que iḥemmel-aneɣ. Mi ma yella yiwen iserfa-k-id, ini-as nekk uẓameɣ, bɛed. Inna-ak: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Anwa i d lɛebd i d argaz, argaz amehraz, win yesɛan lqewwa, mačči d winna yettarran akken nekk d argaz, nekk sɛiɣ wa, sɛiɣ wa. Jamais ǧǧiɣ si lḥeqq-iw. Inna-yi-d awal, as-iniɣ 10, ambeɛd. Alors, tagi aytmaten xaṭi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak ala, win yesɛan les freins, yesɛa lmakabiḥ, d wagi d argaz, d tagi d tirrugza, d tagi lefhama. Yusa-d yiwen, da qbel lḥadit-agi ad d-iniɣ l'aya, Rebbi yenna-d: والكاظمين الغيظ. Muqel l'aya. بلاغة الآية. Rebbi ur d-yenni ara: والفاقدين الغيظ. Ur d-yenni ara wigad ur nreffu ara. A win ur nreffu ara, smeḥ-iyi, ur yesɛi ara ṛṛuḥ. Ilaq ad nerfu, c'est normal. Walakin Rebbi yenna-d: والكاظمين الغيظ. Ma yesserfa-k-id yiwen, terfiḍ, eǧǧ-it deg wul-ik. Frin iman-ik, ɛass iman-ik, akked amɣiḍ-ik. والكاظمين الغيظ, daraǧa ɛlayen, والعافين عن الناس, c'est degrés, darajat. Ma tebɣiḍ daraǧa ɛlayen, والله لا يحب المحسنين. Ḥadit wayeḍ, iruḥ yiwen isem-is Ɛebdullah ben Ɛumar ben Ɛamr ben Lɛaṣ. Yenna-yas: يا رسول الله. Yenna-yas: amek? والله يحب المحسنين والكاظمين الغيظ، بارك الله فيكم، والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Daraǧa ɛlayen, ta. بارك الله فيكم. Tura ad nuɣal ɣer lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم wayeḍ, iruḥ yiwen isem-is Ɛebdullah ben Ɛamr ben Lɛaṣ. Yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas, nekkini ttxemmimeɣ yiwet n temsalt ugadeɣ-tt. D acu-tt? Yenna-yas: yawm lqiyama, Rebbi mi ara yerfu fell-aneɣ, iqqar zik Leqbayel, yenna-yak Rebbi iɛeffu, iceffu, ireffu. D ṣṣeḥ, llant yakk. Rebbi iɛeffu. I win s-yenna Rebbi semmeḥ-iyi. Rebbi iceffu, daɣ i wayen yexdem bnadem, daɣ ireffu. Alors Ɛebdullah ben Ɛamr ben Lɛaṣ yenna-yas: nekkini ugadeɣ, ugadeɣ reffu-is. Ugadeɣ reffu. Mi ara yezɛef Rebbi fell-i, terwi fell-i. Yenna-yas: amek ya Rasul Allah bac Rebbi ur izɛef ara fell-i? Yenna-yas: ma tebɣiḍ Rebbi ur izɛef ara fell-ak, kečč ur zeɛɛef ara f wiyaḍ. لا تغضب، لا تغضب. Ḥadit wayeḍ, yenna-yas yiwen i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: أوصني, weṣṣi-yi-d. Yenna-yas: لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب. Hata. Tura ad nuɣal lfayda tis xemsa, xulaṣa tis xemsa, أصحاب الأعذار. Llan kra n yimdanen helken, les diabétiques, neɣ lehlak-agi yeɛni, ara s-yini ṭṭbib yettuẓumen. Ṭṭbib yettuẓumen. Smeḥt-iyi a ṭṭebba wiyaḍ, d-ihdu Rebbi lǧamiɛ. Balak ad tafeḍ lehlak-is, tenniḍ helkeɣ, akini ečč Remḍan. La. Ṭṭbib yettaken azal, yefkan lḥerma i Remḍan, ma yenna-yak ad teččeḍ Remḍan, ečč-it. Lfetwa n ccix neɣ lmefti ad tili beɛd lfetwa n ṭṭbib. Wigad-agi yettɣaḍ-iten lḥal. Akini ya ɛajaba, nekkini lɣaci akk uẓamen, nekkini ččiɣ Remḍan. Iqerḥ-iten lḥal, ḥeznen. Nekkni ad s-nini, a wigad yesɛan leɛder, ɣas teččam Remḍan ur ḥezznet ara, am kenwi yeččan Remḍan tesɛam leɛder, am wigad yuẓamen kif kif di lajer. Laqar akka iɣaḍ lḥal, yiwen wass yusa-d ɣur-i yiwen yenna-yak kada kada, netta yehlek ila axiri, mačči d yiwen lehlak. Nniɣ-as akken din a ṭṭbib ečč. Yettru, yenna-yak ya ɛajaba, acḥal ayagi uẓameɣ ddunit-iw ass-agi, imi meqqreɣ ɣur-ɣ d argaz ameqqran ad ččeɣ Remḍan. Iɣaḍ-it lḥal amek yusa-d ẓẓay fell-as, amek ara yečč Remḍan, tin-as ur teččiḍ ara Remḍan, keččini tesɛiḍ leɛder, efk-as lfidya i lfaqir, lmasakin, ama yečča ɣur-k, ama d lqima-is i s-tefkiḍ i ugellil, Rebbi ad yeqbel Remḍan-ik, am kečč, am winna yuẓamen. Tis setta, تجنب الشك. Llan kra n yemdanen izdeɣ-iten ccek di Remḍan. Ad tafeḍ akken ara yuẓum azekka-nni, a wakini waqila ccerba-nni tuli-d, waqila tṣub, waqila yeččur d ccek, Yenɣa-t ccek. Balak ad tafeḍ yuẓum aggur Remḍan, ad iɛawed 10 ayyam neɣ 15 n yum ad sen-iɛiwed. Ayɣer? Akini cukkeɣ, balak ad icukk akk deg-sen. Ay atmaten, lqaɛida tenna-d: اليقين لا يزول بالشك. Ccreɛ-nneɣ yebna deg-neɣ lqaɛida-agi, ay atmaten, xas nṭebbeq ayen ur t-tessuriḍ ara, Remḍan-ik meqbul, ur ttagad ara. Lxulaṣa tis sebɛa: تجنب المضاربة وغلاء الأسعار والربح السريع. Llan kra n tuǧǧar bɣan ttfaraṣen tagnit n Remḍan bac ad rebḥen s zzyada, ad zeggiden di ssuma. Ay atmaten, i wudem n Rebbi, sɛut leqniɛa di leḥlal, ɣas ma yella d cwiṭ, Rebbi ad s-yefk lbaraka. Walakin ur ilaq ara nsumm idammen n lfuqara, ixeddamen, لا نمتص دماءهم ولا عرق جبينهم. Ad nesɛu lqniɛa. Nnbi صلى الله عليه وسلم: ومن أراد غنى فالقناعة تكفيه. Tis tmanya: تجنب الإسراف والتبذير. Daɣen nekkni, ay atmaten lmuwaṭinin lmuṣellin, daɣen nettbeddir mi nekcem ssuq, ad ntett s wallen-nneɣ. Ilaq ad d-nini, lmaɛedda, ay atmaten, d tinna yellan iḍelli, yellan ass-a kif kif. Wellah ma tzad. Iẓerman kif kif, ur zaden ara. D wigad i nesɛa iḍelli, i nesɛa ass-a, ad nesɛu azekka. Bla ccek, tanefsit تشتهي, ad tebɣu cwiya bnin, cwiya n wayen yelhan, maɛlic, walakin لا نتجاوز حد الاعتدال, xaṭer Rebbi yenna-d deg wawal-is: وكلوا واشربوا, yenna-d ččet, swet, ولا تسرفوا, ur xeddmet ara lisraf, إنه لا يحب المسرفين, ur iḥemmel ara lmusrifin. Tis tesɛa, win ara yeccen inebgi, yeɛni deg ussan-agi n Remḍan, yiwen lḥadit acki-t, ad d-iniɣ bixtiṣar, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما في شهر رمضان من كسب حلال. Win ara yeccen yiwen di Remḍan-agi si leḥlal, yenna-yak Rebbi ad d-isexxer lmalayika, صلت عليه الملائكة ليالي رمضان كلها. Rebbi ad d-isexxer lmalayika bac ad k-ttakent ddeɛwa lxir aggur Remḍan kamel. وكذلك ad d-isexxer Sidna Jibril bac ad k-iṣafeḥ, ad isellem fell-ak bla ma teḥṣiḍ, bla ma teẓriḍ, di Laylat Lqedr. I lxitam yenna-k: ومن صافحه جبريل عليه السلام يرق قلبه وتكثر دموعه. Win ara iṣafeḥ Jibril di Laylat Lqedr, ad yerqiq wul-is, u ad ketren imeṭṭawen-is. Tis 10, حسن استثمار هذا الشهر. Ama akka d-nniɣ, d aggur n les investissements, ama ad nuẓam ussan, wa nẓall deg yiḍ, wa nɣer Lqur'an, wa nekter akk s ddikr, سبحان الله، أستغفر الله, yeɛni ladkar, dduɛa. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, lɛebd mi ara yefṭer akken tameddit, Rebbi ad yeqbel dduɛa-ines. Ilaq daɣen ad nfaṛes tagnit. Rebbi ur d-ittarra ara dduɛa n lɛebd yuẓamen mi ara yefṭer. Ilaq ad nfaṛes tagnit, ay atmaten. Wigad iwefeq Rebbi daɣ lɛumra, kif kif, lɛumra deg waggur Remḍan, l'équivalent n lḥeǧǧa, am akken iḥuǧǧ-d. لذلك العشر الأواخر, am akken d-nniɣ di lbidaya, daɣ lijtihad fi العشر الأواخر, bnadem ad ifaṛes tagnit, xaṣṣatan 10 ayyam ineggura i d-yella Laylat Lqedr. Tis 11 taneggarut, صيام التطوع. Mi ara yekfu aggur Remḍan, aggur-agi ad yekfu. Ass-agi d amezwaru, ad d-yas wass aneggaru-ines. Walakin, madam neẓra aṭas lxir i yesɛa Remḍan, ṣṣiyam, ur ilaq ara yiwen akken ara yuẓum lɛid, ad s-yini bye bye a Remḍan, alamma d qabel, ncallah. Madam yesɛa lfayda aṭas, daɣen Nnbi صلى الله عليه وسلم yefka-aɣ-d kra n ssunan, yeɛni n Remḍan, matalan, ṣṣiyam 6 ayyam Cewwal, yeɛni win ara yuẓum 6 ayyam Cewwal, ama yefreq-itent, ama yesdukkel-itent, yesɛa lajer d ameqqran, ama ṣṣiyam yawm Ɛarafa di lḥeǧǧ, netta dagi, mačči win yellan di lḥeǧǧ, win yellan dagi, daɣ kadalika ad isemmeḥ Rebbi aseggas iɛeddan d useggas-agi d-iteddun, ṣṣiyam n Tasuɛa akked Ɛacura, ṣṣiyam ussan n Ceɛban, ṣṣiyam n lachur lḥurum, Du Lqiɛda, Du Lḥiǧǧa, Muḥerrem akked Rajab, ṣṣiyam n tlat lbiḍ, 3 ayyam-nni, 13, 14, 15 n waggur, kadalika ṣṣiyam n letnin d lxamis, le top, lqimma, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, win izemren ad yuẓam am ṣṣiyam n Sidna Dawud. Mi d-nniɣ akka, mačči dɣa ad tuẓumem akk, ala. Sidna Dawud, Rebbi yenna-k: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. La concurrence di lxir. Yusa-d yiwen Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-as: sɛiɣ lkuraj ad uẓumeɣ akter, ad uẓumeɣ letniyen, lexmis, Ceɛban, Cewwal. Yenna-yas: sɛiɣ lkuraj akter. Yenna-yas: isahel lḥal. Yiwwas-d lḥadit, Yenna-yas: صوم يوم وإفطار يوم. Yenna-yas: wagi صيام داود عليه السلام. Ṣṣyam Dawud ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d wagi afḍal ṣṣyam, a win izemren ad yuẓum yiwen wass, u ad yečč yiwen wass, ma yesɛa leɛder ad yečč, ulac ugur. Tagi d yiwet lqimma ɛla kulli ḥal, a win iwefeq Rebbi ad tt-yaweḍ, ad t-issiweḍ Rebbi, ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ, taẓallit-nneɣ, lqiyam-nneɣ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.